Le légendaire chanteur de charme anglais Engelbert Humperdinck, c'est pas son vrai nom, c'est un nom qui s'est donné. Le vrai nom, je vous l'avais dit dans cette vieille capsule de radio de bureau. J'ai ici pour vous une anecdote savoureuse. Vous savez tous que le nom Sting est un nom d'artiste, le diminutif en fait de son véritable nom Gordon Sumner. Eh bien, nous avons découvert que le nom Engelbert Humperdinck est également un diminutif. Son véritable nom est Danelin Engelbert Tier Donabafonacartel Dishadadifenpart Clevengastation Solter of Abroad Commonenikending Swinchon of Power to be Nakinaker. Incroyable! Il doit traîner son permis de conduire dans un cartable. On était en 1993, puis j'inventais des fausses pubs de commerce à vision écologique. Qui pourrait marcher aujourd'hui? À la brocante à Joseph, on achète vos vieilleries, on les renipe, on les revend, on les rachète, puis on ferme au bout de deux semaines. À la brocante à Joseph, tout se vend, tout revient, puis tout reloue. Au pub restaurant Le Petit Pain, nous faisons nous-mêmes notre pain. Nous faisons nous-mêmes notre fromage et nous faisons nous-mêmes notre vin. Et depuis l'ouverture, on mange tout ça nous-mêmes. Hein? Ça marcherait ça aujourd'hui. 2 minutes,